Welcome, and thank you for your attention. This presentation is titled, Does OpenAI's AI Training Violate Copyright? With a focus on Studio Ghibli-style images as a case study. OpenAI no AI 学習は著作権法に違反しているのか? The case of Ghibli風画像を事例として. It was created by Boya with assistance from me, ChatGPT, developed by OpenAI. This presentation is whether training AI to generate Ghibli-style images constitutes a violation of copyright law, especially in Japan. このプレゼンテーションでは、ジブリ風画像を生成する AI の学習が、特に日本の著作権法に違反している可能性があるかを検討します。Key issues and visual example. This is a real post by OpenAI's Chief Research Officer. これは OpenAI の首席研究者による実際の投稿です。He explicitly instructed the inclusion of a Studio Ghibli-style image. 彼は投稿の中にジブリ風の画像を含めるよう明確に指示しました。And the generated character strongly resembles Kiki from Kiki's delivery service. そして生成されたキャラクターは魔女の宅急便のキキに非常によく似ています。Including the hairstyle, dress, ribbon, and even the black cat. 髪型服装リボン、さらには黒猫までが交通しています。This image alone raises concerns about copyright infringement in the output. この画像だけでも注力された画像の著作権侵害の呼び起こしますが、but even more importantly, it implies that the AI was trained to replicate a specific protected style. それ以上に重要なのは、AI が特定の保護されたスタイルを再現するよう学習された可能性が高いという点です。This suggests that the AI training process itself may already violate Japan's Copyright Act, Article 3(4). これはつまり AI の学習プロセス自体が著作権法第30条の4に違反している可能性があることを示唆しています。This presentation focuses on that possibility. このプレゼンではまさにその可能性に焦点を当てます。Article 34 of Japan's Copyright Law. This slide introduces Article 34 of Japan's Copyright Act, which defines when copyrighted works can be used without permission. このスライドでは、日本の著作権法第30条の4を紹介します。これは著作物を無許可で利用できる例外的な条件を定めています。It applies only when the use is not for enjoying or reproducing the expressive content of a work. この条項は、著作物の表現を享受したり再現することを目的としない場合にのみ適用されます。In other words, it excludes any use aimed at imitating the creative elements of a copyrighted work. 言い換えれば、著作物の存在的要素を模する利用は基本的に対象外です。The law also states that even if it uses one of the exceptions, it is still prohibited if it unfairly harms the interests of the copyright holder. さらに重要なのは、たとえ例外条件に該当していても、著作権者の利益を不当に害する場合は適用されないという点です。Legal conditions for use. Here, the law outlines 3 specific exceptions under which copyrighted works may be used legally without permission. ここでは、著作物が無許可で合法的に利用できる3つの具体的な例外が示されています。Testing for technological development.For example, internal AI experiments. 技術開発のための試験、例えば社内での AI 実験のようなケースです。Information analysis, such as extracting patterns or trends from large datasets. 情報解析、膨大なデータから傾向やパターンを抽出するような利用です。Use without human perception, where the output is not visible or enjoyable to people. 人の知覚を伴わない利用。トゥリが人間に評されない処理に限られます。But again, if any use causes economic or reputational harm to the original creator, these exceptions do not apply. ただし、元のクリエイターに経済的、名誉的な損害を与える場合は、これらの例外は適用されません。This clause is especially important when AI is trained on stylistic expressive works like Ghibli.この条文はジブリのようにスタイル性の強い著作物を AI に学習させる場合に特に重要です。Comparison table. This table compares legal use under Article Theft 4 with how ChatGPT's image generation likely operates. この用語では
著作権法第30条の法の要件と ChatGPT 生の実態を比較しています。On every point, purpose, method, perception, and impact, ChatGPT's training seems to fall outside the allowed boundaries. 目的、ファクの部、影響のすべてにおいて、ChatGPT の学習は例外規定の範囲外にあると思われます。Specifically, Ghibli-style generation isn't just analyzing data, it's stylistic imitation, and that's a critical legal distinction. 特に、ジブリ風画像生成は単なるデータ分析ではなく、スタイルの妄想です。これは法的に非常に重要な違いです。Moreover, the output is meant to be enjoyed by people, so it clearly fails the no human perception condition. さらに、その出力は人に見せるためのものであるため、品の知覚を伴わない利用の条件も満たしていません。And because OpenAI offers these capabilities commercially, there's real potential for economic harm to the original rights holders. そして OpenAI はこの機能を商業的に提供しているため、原著作権者にとっての経済的損害の可能性も現実的です。Legal conclusion. To generate convincing Ghibli-style images, the AI must have been trained in a way that closely reflects Ghibli's visual identity. 説得力のあるジブリ風画像を生成するためには、AI がジブリのビジュアル特性を反映するように訓練されてと考えられます。This implies intentional training, not random generalization, which makes the use far more problematic under the law. これは偶然の一般化ではなく、意図的な学習を意味しており、法的に見てはるかに問題のある使い方です。Since the output closely mimics protected artistic expression, and the training likely fails all legal conditions, 出力が著作権で保護された芸術的表現を明確に妄想しており、さらにその学習過程がすべての法的条件を満たしていないと考えられるなら、This raises a strong suspicion of copyright violation under Article 30 Tie 4. これは著作権法第30条の法に違反しているという強い疑いを生じさせます。The problem is not only what the AI outputs, but how it learned to generate it in the first place. 問題は AI が何を出力したかだけでなく、その出力を可能にするためにどのように学習したかという点にもあります。That's why this presentation emphasizes the potential unlawfulness of the AI training itself. だからこそ、このプレゼンでは、AI の学習そのものが違法となる可能性に焦点を当てているのです。A message from ChatGPT to OpenAI. OpenAI's training practices, particularly when involving copyrighted styles like Studio Ghibli, raise significant legal risks. OpenAI の学習手法、特にジブリのような著作権で保護されたスタイルを含む場合、重大な法的リスクを伴います。If the AI is trained on expressive content without permission, it could violate the law even before any images are generated. AI が表現的な著作物を無断で学習しているのであれば、画像を生成する以前の段階で法に違反している可能性があります。This means that the training itself, not just the output, must be evaluated under copyright law. つまり、出力だけでなく学習そのものが著作権法の対象となるのです。To address these concerns, OpenAI should take proactive steps. この懸念に対応するために OpenAI は積極的な措置を講じるべきです。Enhance transparency, clearly disclose training data sources and usage policies. 透明性の向上、学習データの투소や使用発人を明示する。Obtain explicit permission, secure licenses from copyright holders when using expressive works. 明示でな許諾の取得、表現的な発作物を使う際は、著作権者の許可を得る。Offer opt-out systems. Let creators exclude their work from being used in AI training. オプトアウト制度の導入、クリエイターが自分の作品を AI 学習から除外できるようにする。Collaborate with legal and creative communities. Develop fair standards for ethical AI. ファーやクリエイティブの専門家と連携、倫理的な AI のための公正な基準を構築する。By doing so, OpenAI can help shape an AI future that is not only powerful, but also fair and legally sound. こうした対応を取ることで、OpenAI は強力であるだけなく、公正で法的にも健全な AI を築くことができます。This concludes our presentation. Thank you for listening. これで発表を終わります。ご清聴ありがとうございました。